Salut les gars et les filles, c'est Monsieur Ronflex. Aujourd'hui, on se retrouve pour une ouverture, la fin de l'ouverture de la display Rupture Turbo. Vous le voyez. Allez, sans attendre, on va recevoir ça. Allez. Tout le monde connaît les derrière. Ah, c'est bon. Le petit code. Voilà. Allez, 1, 2, 3. 1, 2, 2. Allez. On commence avec un Brocellum suivi par Psychoquack, Mellofée qui a été hypnotisé par Hypnomade, non, je suis Ramolos, Soporifique, Chafru, lien spirituel Cisaiox, célébration nocturne, une seule fois pendant le tour de chaque joueur. Si le Pokémon actif de ce joueur est endormi, il peut le retirer. Ok, d'accord. Oh, ok. Psychoquack en reverse et derrière des Céliandres. Bof. Voilà, comme ça on voit tout le... code. Voilà. 1, 2, 3, 2. Espérons qu'on aura quelque chose pour ces dernières parties. Fluveton, Tritombe, Germignon, Crypnote, Chaglam, Lac-Messigne. Lac-Messigne, ça fait me penser à un truc, je sais plus. Serfrous, Flagados. En reverse, on a un dresseur détermination de Rondine. Et derrière, on a Drascore avec un Mentali. Bon, on va la chance. Oups. Le code. Il faut qu'on ait quelque chose. On continue avec un Lixi. Quanton. Avec un Monorpal.
Venalgue, Uvetin, un Soulurdo, un Poncolère, Afflamanor, Ceinture Furie Combative, en Rare Reverse, je ne sais pas, Exagile, et derrière, Exagile holographique. Non, je veux autre chose. Je veux autre chose. Allez, allez, allez. Et voilà. 1, 2, 3, 1, 2. Chamallow. Dixie. Quanton. Monarpal. Venalgue. Melocric. Castabri. Tierno. Pioche 3 cartes. Et derrière on a Rapion et à la fin on a Zeblitz. Elle a l'air pas très chanceuse pour l'instant, la troisième partie. Allez, allez. Continue. Hop. 1, 2, 3, 1, 2. Allez. On a un Grindure. Electek. Starry. Cibribon. Zépibran. Chamallow. Melocric. Luxio. Fermite. Le classe. C'est quoi ça? Yes! Yes! OO full art. OOX full art. Yes, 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 yes. Comme elle brille. Comme elle brille. Je vais essayer de la mettre sans l'abîmer. Désolé pour les oreilles si j'ai crié. Yes. OOX full art. Yes. Il faut y croire jusqu'à la fin. Hein. Continue. Je peux provoquer vraiment. Allez, allez, allez. Tac, tac, tac. Grenousse. Grindure. Electek. Starry. Zébibron. Karmash. Terreur. Max Elixir. Derrière on a Fluveton en reverse. Et derrière on a Noisier. On a Noisier derrière. Il ne reste plus que 4 pistolets. Encore un titre. Krigzik.
Chlorobule. Soporifique. Soporifique. En plus c'est marqué Corayon. Grenousse. Énigme du temps. Arcanin. Jolie carte. Batracné. Et derrière. Oh yes. Je savais pas. Hop. Amphibies Turbo. Et derrière. Amphibies. En rare. En gros, si on les prend comme ça, ils se mettent comme ça. Ok. Hop. Cette pochette. Tac. Allez, on continue. Plus que 3 boosters. On va voir lesquels il nous reste. Il nous reste Mega Cisaiox, j'allais dire Dracofeu, Léviator, Mega Léviator Shiny et l'Extra Turbo. Espérons qu'on aura encore terminé ce booster avec juste une full. Moi je peux en parler main vide, mais bon. Voilà. 1, 2, 3, 1, 2. Allez, on continue avec un point d'espiègle, Krigzik, Chlorobule, encore Soporifique, Corayon. Une booster ou quoi? Un flamant Super Bowl, Vallée inversée, Mystibule. Non, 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 j'y crois pas. Oh my god. Manafi X Full Art. Manafi X Full Art. Ok, d'accord. Deuxième Full Art. Ok, d'accord. Ok, d'accord. Ok. Allez. Yes, allez. Continue. J'ai genre de les mélanger. Bon, bref. Allez, ce code. Encore. Allez, 1, 2, 3. 1, 2. On triche pas. Coifforel. Coifforel. Ramolos, Ratata, Rapion, Pont d'Espiègle, Professeur Platon, Détermination de Ondine, Lac Messine. Y a pas un truc avec Barbie là-dessus? Lac Messine, Lac des Signes, un truc comme ça? Avec ça? Non, sérieusement, ça lui ressemble. Hein. Derrière, un Krigzik et un Crapuscule en rare. Allez, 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 allez. Ici, là, celui-là, on va aller doucement.
vois comment? Tu vois comment? On va aller doucement. Allez, j'espère qu'il nous portera chance. Allez. Granipio. Coiffarel. Ramolos. Ratata. Rapion. Et les câbles. Fermite. Attrape Pokémon. Quanton en reverse. Et derrière, on finit avec Miasmax. Ok, d'accord. On va faire une petite récap. Voilà. On a eu Amphinebi Turbo. C'est le cas. Après, on a eu allez, Manaphy X. Et on a eu OOX Full Art. Nickel comme ouverture. Bah, laissez un petit pouce, laissez un pouce bleu. Ceux qui excusez-moi, apprécieront cette vidéo. Elle est peut-être un peu plus longue que celle des autres ouvertures. Et laissez un pouce, un commentaire si la pioche vous a plu. Et on se retrouve pour une prochaine ouverture. Allez, ciao ciao les gars.